Evet. Yine kaliteli bir ürün. Seçsem üzgün peluş köpek. Sevgilisinin hata yapmış. Bin pişman. Arkadaşlar için. Kocaman kulakları sevimli. Evet. Bu arada seçsem dedim. Yanlış olabilir ama üzgün köpek. Öyle söyleyeyim. Şöyle paticikleri kaliteli. Şurada papyonu var. Yeni kumaş dokusuna bakalım. Yine 10 numara bir kumaş. Çünkü biraz daha bununkisi parıltılı, biraz daha. Bakayım. Yok. Şöyle göstereyim. Kocaman kulakları. Ön ve arka ayaklarının uçları beyazlatılmış. Şöyle bir kuyruğu var. Şöyle çok tatlı görünüyor şöyle. Burada yine askısı var. Şöyle bir asalım. Evet. Üzgün şöyle yapalım. Şimdi böyle güzel oynanır ha. Evet. Pişman köpek.